Tuab tos ces yog Zam Choj tsev neeg no, Npis lawv cov no, Hmoob Lis ntag, ho tus hu tias Zeb Lis na. Fucking stupid man! You fucking crazy! Why you so fucking crazy? Do you not speak English? Fuck you, man! Kuv hais rau nej, yog nej ntshai tuag npaum li nej na, nco ntsoov Nyiaj Tub Khawv tuag los lawm os, tuag ib zaug ntxiv tsis tau ntshai. Tab sis kuv tsuas nug nej tias nej puas khav tuag. Yog nej cov Hmoob Lis uas nej khib khib thiab mob mob siab, kuv hais rau nej, nej cov ntsej muag Hmoob Lis no na, kuv yuav muab nej cov no chais taub hau rau Hmoob saib ib teb rau soj. Kuv tsuas nug nej tias nej puas yog neeg no xwb na. Es kuv faj cov lus no rau nej tsev Hmoob Lis kiag los. Kuv tsis tau ntshai nej me tes noib li ntag. Hais meej meej kiag rau nej, yog tias nej yog Hmoob Lis thiab no ces paub txaj muag. Yog kuv siab phem li nej cov Hmoob Lis ces hlwb dhia lawm. Kuv tsuas hais no xwb. Nej kam los challenge kuv, do it. Tab sis yog nej tsis kam los challenge kuv, kuv tsuas hais tias cov nyiag Hmoob Lis quav tawv thawj thooj, tsuas nyas thiab tsuas ua khwv lub siab phem lim hiam rau luag xwb. Qhov no yog kuv tau no kuv tau ntsib kiag lawm. Yog li kuv thiaj li taug mus rov qab mus rau Lis Foom es los ua tus vauv rau uas Lauj Kev Toom. Tsis txawv qhov uas xyoo 1984 tus Zam Choj quav dev no, ntsej muag xuab no, thiab tus Npis me nyuam tsaub uas me nyuam Hmoob Xyooj no, nej sim muab nej qhov zoo coj los hais rau kuv soj. Support rau kuv thiab nej kiag tam sim no xwb los. Kuv ua dab tsi txhaum rau nej cov Hmoob Lis? Yog ua cas nej yuav siab phem lim hiam npaum li no? Nej yuav dag Hmoob thiab nej yuav coj Hmoob mus txog qhov twg? Nej yuav cia Hmoob mus kom tuag tag li ntag. Nej yuav tau los daws hais txog qhov uas nej tau tsim muaj na.